Yang lagi batuk, kita buat obat batuk yang enak yuk dengan jahe. Nah, ini kita kukus ya guys. Sebelumnya kita potong dulu kepalanya, kemudian kita congkel dulu dengan sendok. Tapi nggak bisa nih guys, jadi kita congkel pakai pisau karena keras gitu ya. Tengahnya ini nanti kita akan isi dengan jahe geprek. Jangan usah banyak-banyak sih guys, ya sesuai dengan sesuai dengan takaran hati kita aja ya. Nah, udah nih, nubuang gini kan. Nah, kita masukkan nih bumbu-bumbu cinta kita, yaitu jahe geprek ya guys, yang nantinya kita kukus selama 40-60 menit. Nah, hasilnya seperti ini guys. Nah, sudah seperti ini benih-benih gitu kan. Kita keluarkan dulu jahenya. Kemudian kita kerok deh dengan airnya nih. Nah, aku coba buat kalian ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya